Yaprakları mevcut ya nemaye. Ne nemaye. Ya ma je me je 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 heye wuji ke law. Bir video var böyle. Wa wuji law sandini. E ben diyor falan bile ödüyor var ben. Çimento öyle ki He. arada bir kere. Yine bugün bana abi. Piştî ku ji çavkaniya xwe derdikeve ava me di nav di mikroorganîzma henin wek em navê wana wilo tiştê em zanin kevjal henin beq henin em jê dibên avzelêlk ser rê avê rû dimeşin henin di binê avê de tiştin di henin em navê wana nizanim. Yani mikroorganizma olarak evana di nav ava me ji derve de mevcudin. Vexwarina wê gelekî sivikî xweş e. Kaniyek dîrokî ye. Kêm bûye. Berê ava wê ji wir dihat li vir dixist. Dihat heya vir. Di heft saeta de ev hewz tije dikir. Hewzê me du metra kûr 20 di deha de ye. Yani dibe 400 metreküp. Takriben. Ez Yunus Sincar. Navê bavê me Hacı Ehmedê Derwêş, Derwêşê Hüseyin, Hüseyinê Hemezîrî, Hemezîrî Etman. Tenê di ciyekî coğrafîk ya piya wêna hebûna wêna avî çiyayê dehl û rezê wêna henin. Zîraatê tarimi li ser wêna jiyana xwe berdewam dikin, ê debara xwe dikin. Û îro di gund de teqrîba 70-80 malî mayê. Êdî derketinin ji derve herekê ji xwe re jiyana xwe viyayî berdewam dikin. Gundê me xweş e, dîrokî ye. Berî ge em bên yanî deriyê ku aniha di gund de rûdinên berê wêna qewmê ku tê de bûn jêr digotin mala millî. Mala millî jî li Mêrdîn in. Wê wextê ji xwe re li hevdû kirin û firotin teriya ji xwe re tê de niştecî bûnin û jiyana xwe teqrîba 18 sala dawî de dest pê kirinin. Ya bayê me jî em esasê me em ji em ji Difnê em hatin em heft bavik bûn. Ji Difnê em hatinin hinek merivê me çûnin Batmanê. Wê derê daxil bûn. Hinek çûnin Batmanê, hinek çûnin valba Şêxal wê derê jê dibe Zaqirt. Hinek wa çûnin wê derê, hinek li Ewênan in. Em hatine vê derê va riya min ê Edena de du benzîlik henin. Asas ew benzîlik jî xweciyê wan ew jî ji dibinê hatinin em merivê hevdûn in. Di girişa Eyntabê de nin. Yek li saxayê û yek li solayê du li lokanta qarşî hevdûn in, tesis in. Asasê wan ew jî dibe em ji Dibnê hatinin û me li wê derê berî niha bi du sala em li wê derê em hikûmîn me nanê xwe xwar me bi hevdû nas kirin da ew jî em merivê hevdûn in. Ew jî ji wê derê îca îro dibêje merivê me îro gund bela bûye bûyî nêzîka 4000 mesela nüfusa gund hinek li Stenbolê nin, hinek li Edena nin, hinek li Qiziltepe nin, hinek li li Mêrsîn in bela bûnin. Hûn ev dar ev darê bêyîvan in. Xumê İnce qabû. İnce qabû. Xumê Mêrsîn, Mêrsîn ev ev darê wilo hê. İnce qabû henê werdê tahûr û çi xweş. Ev jî hewijî Îsmaîl Daş e. Ê xwarzê min e. Ew jî payîzî bi xêr jîro pê ve hema piştî. Piştî mehek dê wê bexça wê çêkin, koxsa biçînî pîvaza, domatêza, bîbera. Dest bavdanê. Saxê dikin. Hewle hewle na paqij bike. Hewle. Paqij bike. Serê dera ku te jê kir. Hewle. Çaviyek du siye. Ev ecemî. Ev ecemî siye çaviya tê bihêle. Ji bo xatirê yek bişewite herdê de bibişkivin. Hewlo. Hewlo. Ana zemanê kesaxê ye. Ha zemanê kesaxê ye. Min vam dikin. Vî şiklî em dikin. Ew pîjik mişkî hişkî pîs nav di nahêle wê hemî paqij bike. Van pîjê hewlo yê ku niyawê bigo niyaw xurt bibe ha. Em wana jê dikin. Ha vî şiklî. Em jê dikin paqij dikin bigo niyaw xurt bibe. Bigo li hevdû vegere. Tiriyê wê girş bibe. Ha wilo. Ha wilo. Vî şiklî em dikin. Vî sal ma vê kesaxê dî te nuh dest pê kir. Ha. Ma tu jî gerek jê fêm dikir lo tu ji me tu jî. Ji wilo we dê bigo orta wan bê cotkirin. Wilo bê cotkirin û wilo jê dîjê de ji bo xatirê ku we dê gonya û mesela di ortê de be cot nikare bike. Wê terektor nikare cot bike wê lê biqelibe wê bişkîne. Ama we dê ku wilo dîjê de bin terektor bi mesela tu heywana bajo xweşik dê cotkirin. Ew wê derê we dê tu dîreka davê ser dîreka tiriyê wan temîz tê. Ew ku kurt e arî heye em jê dibên. Ew arî lê naxe, hewê distîne, tiriyê wan bêtirkê baqimlî bêtirkê xweşik çêdibe. Hûn ji bo çi levdû girê didin? Em ji hevdû girê didin ku taxilmî ji nebe. Zemanê em cûr bikin ku mesela terektor be, tu heywana baş be ku zirar neçê newê. Em newê wilo tînin ser hevdû. Berê jî kê dîrek sexme me jir digotin. Berê bavê me kalkê me newê xwe hemû sexme dikirin. Ê aniha bi xwe nabînin, zexel in, tembel in. Ama dibê em ê lêxin çi jê hat ew e. Hat ew ew berê sexme îca ev şivê ter xûn me dew nîvkê wê tîbana ditewandin şivê xwe davêtêne dibû wek asma. Berê bajar tu nebû ke çima wan hemû li ser bû. Îro me guh zêde nade. Ama ez cihamê, ez cihamê. Ez cihamê en az 10 ton mewî ji mer dihatin. Îca di derya re nema diçûn hundir. Jora xênî me qul dikir jora xênî û me jor di bera didayê. Derî re nema diçayê, ne diçûyê. Berê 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 pir pir tirî lê diket. Ana nema. Ber got tirî pir bû, mewîj pir bûn, lêhatin hebû. Êja ê niha ê niha. Di bajara de nedibe em ê herin milkê xwe em ê rezê xwe bikesixînin bi erebê tên. Bi erebê tên palûtê lê dikin divê çeq û çeq û çeq û paqij nakin ê wedê te paqij nekir ew rez qas Tirî lê nakeve. Tirî lê nakeve wêrima wî tune. Berê newlo bû. Tebêm kir xan lay xalê min. Yani min wa bexçê zeytûn ha evî sal ne 10 sal millet artık dest dar mala dike ê gove digerin xwe van zeytûn meytûn ha bi fistix bin darê wekî din bin îcar xwe re çê dikin ê gotin perê wan çê bûnin xwe baqim xweşik lê lê dikin li erdê xwe. Cabê millet vebûye. Millet elim ya ha. Bajar ramanı. û êdî êdî millet tê zaten êdî êdî artık millet xwe toparlamış kiriye dixwazin ku bên gundê xwe ê ku erdê wan hebin lê binerin wê bên jî. Geçima bajara zor bû îro. Yani zor ki îro mesela yekî mamûr be yekî emeklî be xanî wî avaniya wî tune be mehê vayê dibe te 15 milyara mehê didin ê ka wê ew ê emeklî wê çawa bike feqîrê. Geçima wî nabe mecbûrê vegere gundê xwe. Ehmed Layê Şexmûs, Şexmûsê Biroçolo, Biroçolo ê mala Emerê Nebî. Em hatin gundê terê em jiyan dikin. Ê îro nema tînê. Res kevin bûnê, res baya kevin bûnê yani ana belkî 150 salê wan rezê han başî. Ayê tamam dideyê çêtirê kevin. Kewri wek veya normal baş. Daye. Duha spî Cevayê xwegirtiyê dîdar xweşik yek jî bi xwe wê însan e. Ez Umran Sincar. Ez ji gundê Terê Omeriya me. Ez layê Hecî Ehmed, Hecî Ehmed layê Derwêş, Derwêşê Hisênê, Mihemed Mîrî, Mihemed Mîrî layê Etman. Ya eva serê wê zêde dirêj bû ku destê mere bikêjî em serê wê qesexîne. Ez ê wê bûya bilindtir bibame. Em li gundê Omeriya, derê gundê Omeriya ye. Derê wek şixulê ku bê merkez. Gelek şêwir, gelek şêwir bi derê çêdibû. Gundê me ser 33 mal bû. Malbatên min nedît berî me derketibû. Qismik çû Sûrî. Sê çar malbat bela bûn qismê êgo çûn Refike Erebo filan. Ya jê vir dijwî 133 ana texmîna 1500 malî li Adana heye. Kel 50 mal em ê bêjin li Adana, kel li Îzmîr û Stenbol heye. Li Qiziltepe 120 mal heye. Ê wekî cî jî hinkî goş xwe çûnin deverna ê got çûnin Ewropa piranî ciwanê me çûnin Ewropa. Sûrî yani. Ê Sûrî em qism tên nas dikin dirin û tên ba me em dirin tên ba wan em ziyaretê hev dû dikin. İnsanetî tişkî xweş e kêfa me ji hev dûr tê ev ê ku ji dûrî me hev dû nediyê qismen em hev dû dibînin hinek ji wan. Adê can vê derê bêjin gund gelkî kevnare bû. Gundkî xweş û yanî ê gundikî xweş e. Em dixwazin ev gundê me hîn xweştir bibe. Min eva yê emrê min bû 66. Berî niha bi 10 sala 15 salan min gelek dar çandin. Ne ji bo ez jê bixwim. Bala însan bala heywan fedê jê bibînin. Em dixwazin darê me zêde neyê birîn ji bo ku baran li me bê. Em dixwazin heywanê me yê çolê neyê kuştin. Hindik manin. Îro dinya alem, îro em dem em îslam in. Em gelkî ji dînê xwe hez dikin, em bi merhamet in, em bi vîjdan in. Wadem vî vîjdanê xwe muhafeze bikin hinkî, gerek em darê xwe jî muhafeze bikin, em heywanê xwe li çolê jî hinkî muhafeze bikin. Em ji mêvanê xwe hez bikin, em ji temama însana hez bikin. Em ji temama însana hez bikin, em tev di erdê xwe de ne. Karin fêmkirin bidin em bêjin tiştê ku me bihîşt ji bavê kalkê di me ji mer gotinin bavê me ji mer gotinin çar bavik hatine terê. Ev her çar bavik jî yek jê dibê bavkê me re Elyês û bavik jî jê Nebî ye û bavik jî jê li vê derê bû ji wan digo mala birê Heto niha çûne Xeske Erebo. Û bavkê dî jî çûne Ceylan Pinar. Mala Zilfeqêr. Jêr dibê mala Zilfeqêr ew jî bavikî bû, ew jî bi wan re hatî vê dê niha li Ceylan Pinar in. Tiştê ku bavê me, kalkê me ji me re gotiye ev e. Gor ku bavê me, kalkê me, kalkê me ji bavê me re gotiye, bavê me jî me re gotiye. Yanî demekê hema texmîna va 250 sal çêbûye. Îro ê ku li vî gundî maye mala Nebî manin û Elyês maye ê menî bavkê menî dijî ew jî bavkê ew jî yanî ser Nebî tên hesê em ji wan dibê mala Mihê Welî ew jî em û wan Nebî Welî birê hev bûn. Îro ew jî kes wan li vê derê nemaye îro li Edenan in, li Qiziltepe nin yanî li Stenbolê nin ew jî bela bûnin. Dîsa em mervê hevdû nin, em çavê hevdû nin. Îro di nav me de ew tiştê ku wek berê ayrım mayrım tune. Alûcî hinkî bêhna wan teng e. Yekî menî hûrik çû, di navbera me wan de newalek kûr heye îcar balan hatibû herî bû. Ê menî hûrik jî pê porê wî spî bûye wê her aş. Du hebê alûcî jî kê jerê berê got ev çewal 80 kîlo genim bû, 100 kîlo genim bû li ser du kera kirinin. Ja barê yekî xwar bû ja wê barê wî kerî rast bikin nikarin rast bikin. Dilîzi ker dilîzi ja ê meyterî jî alû jî dibê ma qey we vêstê tirşik nexwarî hûn kem qewatê hûn nikarin vî barî rast bikin. Ja ê alû jî çavê xwe digirî û têyê. Yanî ku bêhna însana teng dibi gelkî hinî jê çavê xwe digirin. Çavê xwe girt û hat ê gundê me. Xwe dirêjî wî kir wê lêxîne. Ê gundê me neheq e, ew ji dora kera zîvirê ji bigo lêxistinê nexwe û çû û hat ji barê kerê jî ke xwar wî êdî jî nema kar pê kuro dê bikeve ma çi tu dê hema tu dê hemir qut te ji niha mekteba şeytên xwangiye. Û hemir qut te ji niha mekteba şeytên xwendî û hema di bera dû di wer wê ker bikeve. Porê wî spî bûyî wer dev jê berd. O ê gundê me ku heya qusûrê me ne nizanim ku bêhna we gelkî teng bûye. Em ne bajar got bêjin. Got qey lihevatinek çêkirinin îja taya temama pevçûna lihevhatin cêr lazim e. Em henekek bû, em ê henekek dijî. Lihevhatin Em ê henekek taya pevçûna di lazim e. Em ê henekek dijî alûciya bêjin. Berî niha 50 salî kanî tune bûn, ava çala vedixwarin gelek gundê Omeriya. Bi ava çala debara xwe dikirin îca ava wan xelas dibû, dihatin kaniyek di navbêna me û alûca de heye em jê dibên kaniya Rezokê. Dihatin ava xwe ji wê derê ji xwe dibirin. Tê berî ku bigihê kaniyê rehma Xwedê li mijê hazira bûn wî jî bi rehmekê nayîfkê elo hebû. Ji xwe bexçe diçandin. Îja wê çaxê qey pembo jî çandibû. Pembo spî hûn zanin nerm spî wilo. Ê elo jî lê dinere wilo. Ecêmayî mayî ev bê ev yanê min nedîtiye ev çî gelo niha gelekî xweş e. Lê bi apo ev çî ka têra şîvkê her bê pemboyê lew nayê xwarin. Nayê xwarin çilo ma ne way te çandî ma tu ji bo çi wê çaxê diçînî? Madem nayê xwarin Xwedê tu ji çi guzî dibêje. Îja her gund bi rastî jî xweşbûna wana cudatiya wana heye û em li tev wan dibin gundên wan xweş in û em tev li cîranê hevdûn in me pê hev in mervantiya me wan jî çêbûye. Merhaba abla. Merhaba serçavê. Çawa yî? Canê te sax. Ka tu ana ji ber çi dikî? Cana ji ber nanê. Nan. Gund çawa yî? Gund xweş e. Çawa tu rehet? Sabe. Li gund jiyana gund çawa yî? Tu karî ji me re hevkî qal bikî? Allah nizanim ji te bêjim. Çima? Ez ji te nizanim bêjim. Ma gund xweş in. Gund xweş in. Na wala gund xweş in. Ez gund bi zorê hatim. Çima? Xwe bê dilê. Tu bêriya bajêr dikî. Erê wallah. Bajêr bajêr çi wê xweş e ji gund xweştir çi wê heye? Qey te zêde dişuxilîn Ehmed abê. Qey Ehmed abê zêde tehdêl te dike. Ê? Tamam abla. Berî niha bi zaten di vê bêrga me de, di bêrga Omeriya de ewilî li derê li cem me mektebe çêbû. Ondan sonra piştî mektebê êrencê me xwendin, li vê derê gund gelîşleme çêbû, li vê derê îro ca îro miletwekîlî ji me çêbûnin, Belediye başkanî ji me çêbûnin, avokatê me henin, mihendizê di me henin. Yanî li cem me ez çok şükir îro 120 û îro eşîra me, eşîra Omerî eşîrek mezin e. Yanî wek wek her gundê ku. Wek hûn zanin vala bûnin, ê me jî vala bûnin. Piranî em karin wilo bêjin. Bi hezara însan li derve ne. Û hezar bi hezara însan xwendevan in. Ê wek wek hûn jî zanin hunermend henin di nav wan de, dîrokzan henin, parêzer henin, wekîl henin. Gelek her mutahîd henin, mühendis henin vesaire. Vana tev de herekê ji xwe re branşkê jiyana xwe pê berdewam dikin. Însanê me piştî ku ji gund derketin bêtir pêşketin çêbû. Di nav şarezayê de xwe berfireh kirin. Yanî vegera ku li gund îro kesî ku bixwaze vegere germ lê nanerin. Ji bo ku nema sinetê wan e, ji bo ku karekî giran e bi bi keda piyayê bi wan giran tê. Ew kulturek e, ew zanistiyek e. Wadê ku tu îro bê gund yekî ku gund nedîtibe Nikare rezkî çêbike, dargê çêbike, çandiniyekê bike. Jê re xerîb tê. Ew ê na qewramekê. Wê qewramê nizane û nikare vê derê debara xwe bike. Ji bo vî hawî ji bo ku kare bên bên li vê derê serkeftinek ji wan re çêbibe. Gundê dora me Alûciyê Gundê me di quble û hindikî hindikî li rojava dikeve. Em ê bêjin saet Remakî. Altı, yedi, yedi yönüne doğru. Saet yedi yönüne doğru Aluca li qublê me dikeve. Yanî li li qublê me dikeve başûr. Ew piranî remakînin. E. Û cîranên me Ji xirbê qetonin mervantiya me û wana jî hindik heye ama koka wan ji ku hatiye em nizanin hudûdê me û wan ji kê dikê ye. Du, Jê vê dî carê dibi Kanya Şêx ew jî mervê me nî kevn in. Jê vê di tenişta wê Haciya yê ew jî kê Mala Şerîf ew jî mervê me nin ama şeş bav ketinin nav me. Hinek ji kê Mala Erebê nin em nizanin dê ew ji ku hatinin. Gundî ne ew jî. Gotê carî carê di bir rişwanê ji wana re dê delikî delikî xûrû bike heft heşt gund in. Del in. Del ji kê kalkê min re dostê kalkê min bûn. Qismik wan hat derê. Qismik ji rişwanê ma, qismik li Yestê, Kewerêxê û heya bikê Fafê. Yanî dibêjin heft heşt gundê wan ne Delî ya. Delikî. Êca ku bê vir de kûdê heyî, kûdê qismik ji Gergera Iraqê hatiye, hinî ji kê dibê ji Gergera Adiyaman. Îdianî wilo henin. Em ê vêna serrast bikin badê ji Rişwanê ditê berî ku tu bikê kûdê Xanîsora, gundê Xanîsora heye. Gundê Xanîsora ew metînî ne. Ew metînî ne. Saet saet üç yönüne doğru li gor gundê me li rojhilatê me dikeve. Ew dikeve yerê em ê bêjin bakur. Li bakur ev kûdeyê me got bakur e. Grûbnî zêde zêde tê henin. Em zêde bîja me bi wan tune bi giranî ji wê de hatinin. Mermarê di bakur de yê ji kûdê ve qetiyayê. Xirbê kêvir û merivê xwe zewankî pev ketin ka çi sebebê bû em nizanin. Ew jî derketin çûn xirbe kavir. Jê vê dîgerê xelkê Erebo yê zaten me got ew jî berî nav 45 salkî di vî gundî de bûn. 160 sal filan çêbû derketin çûn xelkê Erebo hudûdê me wan hîn yek e. Rekê heyî di alî Roave de. Ew jî xwazê kalkê me bûn. Nav wan û gundiyan çalê nexweş bû. Nexweş bû. Xaltê min çû got bigo pev nekevin hevdû zêde neêşînin ew anîn rekê rekê mala xalê me Nebî hinek milkê xwe dan wan hîbe kirin dan wan. We got bê bixêre xwe hîbe kirin dan wan. Qismî ji kêşxwe re tişkî hindik jî ji tixûbê kirîn zaten ne pir bûn. Û val wê derê ev gundê dora me Mûdê, Mûdê jî li bakurê Rekê dikeve, Mûdê jî heye. Mûdê jî. Mûdê ser Yani saet 9 yönüne doğru ew jî rojavayê me ye. Gundkî. Gundê dora me tevdê bi hev re şixul ji me re saygilînî. Em bi hev re şixul dikin, em derûn tên ba hev û bûnin xal û xwar jî hev. Îhtiyaca wan bêtir ji vê derê hebû. Bo çi ji vê derê hebû? Maqûlê me jêhatî bûn, mezinê me jêhatî bûn. Ji bo mezinê me jêhatî bûn, xwedîtî di manewiyetê de li teva dikirin ji dişte de Alûcî heftî alûcî heftî tadên me dikin. Ez ê qala kalkê xwe bikim. Zaman zamanê xelê wê her ji wan re di nav eşîrê de ê bê genim mabûn. Em ê herin berî naka bi 85 sala wan te dora 85 90 sal. Dirin ew çend heb hevalê xwe dikevin hudûdê Sûrgiça Walînin li şivankê rast tên dibê wela va bû êvar ji şivan dibêjin dibê mal ku karibin me bihewînê henin hey wilo ê şivan dibê wila hûn qerebalix in aqilê min nabirin. Herkî dimeşin deng dirê pîrekê derdikeve pêşiya wan. Silahê wî zemanî bê çi ye? Bi ser fîstanê xwe ve qayîş girê daye, silahê wê jî pê ve ye. Divê wî mêvanê xwe xwe bin. Pîrek wek şixulê got meriv û însanî hîdî farqî nin. Êdê baş e. Dirin malê xwakê ka zilam de zilam çû rehmetê ev şîna wî derim. Heywan kê ji wan re şer jê dike. Derê sivê wê rabin herin jerê xatir wê bixwazin lê binere ku nerî got du hevlayê wê siwarî ketin devê derî. Law hûn hatin de erê ya de em hatin. Ê dibe ya de mizgîna me li te me keçik ji birê xwe re xwest. Ê dê baş law ji hevalkî kalkê min dibê çi kesî we xwest? Qîza mezinkî xwestin. Navê ji bîra min çûye bavê keçikê. Demek sêqat qelenê wê ye. Hevalkî kalkê min jî dibê wa min karî pê sê jin banîna. Yek bil min bile wadê ku tu sê heba pê bînê siye jina wê êwek te jê çê bibin. Ji eva ku em xêr bînin wê êwek birê min Huseyîn jê çê bibin. Eh. Ev mesele ji rokê xwe re siyaj min got. Eh. Kevn li cem rehmetiyê kalkê Ehmed bêtir hene ne. Rehmetiyê Erê erê wala. Wala çîrokê wan xweş. Li mala xalanê min yê Tirkê bêtir. Ew ê ê qerfa başin ê ku berê xwe dan hevdû dihat û gund gavê qerfa herin ser ya mala Çelebî çaxa ku rêx danîbû ber wan xwarin û reviyan çûmaye û vê meselê zanin. Ew şemiske têmê danî berê. Em ê qey şefê û sib wan bûn. Tu yebraqê ve xweş in. He digot tu yebraqê ve xweş in û Xwe pêbîne pe pêxi ku rêx ku rabe ku ya em qetwa bên wan. Lema rêx danin me wan ja bikamê çi şeqa yê bêjin. Yan vê meselê xwe çi ku tu zanî dibe ya bêj dibe ya. Kültüre di kültüra me Kurda de hûn belkî. Tê bîra we gelek a. Televîzyon tune bû, sosyal medya tune bû. Ji xwe re hevdu civiyan, ji xwe re henek dikirin, kêfa xwe danîn, şevêrka xwe dikirin, robêrka xwe dikirin. Qehwe jî tune bûn, ba tena li ber dîwarekê rûniştena berê varî hênkayê de ya ber rê xwe bidena berberoşk. Min wê derê ji xwe re henek bikirina. Îja navê wan henekê mustehcen in. Mirov naxwaze di nava civakê de wan henekê mustehcen bike. Wate gunde mustehcen bi jî henek nabin henek, hekî kêm dimîne. Îja tu bike neke însan wê bên ya ji bo çi ev kêmanî anî ser me? Ev henek li me kir, ev heneka sar xweşa mero nare. Ji bo wilo yanî tiştê ku tê bîra me ev henek tev di wilo hinkî em naxwazin zêde bikin bi kurdî. Ji bo ku mirov pê bikene lazim e Rast e, tiştî wilo di nav de heye. Ana yek hat zilam dîşî bû, zilanê yekî çêdike êdî jî ji par de hatiye. Destê xwe pîrê xwe dike qereçî qereçî. Êne berê qereçiya Diran çêkirin. Diran çêkirin filan çêkirin jî ya qereçî aşağılık dîtin. Wek şixulê ew û cîngere xistin sifat ke malesef ne eynî sifat in, ne eynî dîn in, ne eynî irq in, ne eynî milet in. Başqe ne. Qereçî ji Pakistanê hatin Kurdê me ne. Kurd in. Û ê di cîngene Romen in. Roma hatine. Nav me belav bûne. Cîngene gelek tiştê wan ê ku însan jê ne razî ye henin tebîayê wan filanê wan a. Ê me jî qerekê me yê ku hatibûn nav me feqîr bûn. Me digot çima tên nan kî me dixwazin nizanim çi me dixwazin me digot me digot qereçî û mitir û cîngene me digot eynî in. Ew mitir çalgıcî in, mitir senetçî in, însanê bi şeref in. Ku ne ji wan be, wê kultura merov, zanebûna wan a wê winda bibe, wê zimanê merov winda bibe wextê ku ne senatkê nebin. Senatçî ne ku yekan hebe o pozderê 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 a başqe ye û ê ku tarîxê me dixwînin henin, ê ku kultura me dixwînin henin, me dielimînin wek mektebê ewana însanê bi şeref in. Ey ku dêwey porzerê çavşînê eleqê min ji wan tune. Kî ji xwe çi çavî li wan bide xatirê qîmetî dide wan wê bide wan ew ayrî ye. Di gundê me de cihê gerê kanî hene û em jê dibên nav aviya û li hêla xursê wan jî dibên nav dehla dehle hene. Cihê ku yanî araziyê ku bi avê Darê fêkî bi avê çêdibin wana henin. Dikin sebze wana. Du kelehê me henin. Wekî di mesela cihê dîrokî henin. Wek mesela em bêjin şikeftin jiyana kevn lê derbas bûyê em jê re dibêjin şikeftoka. Li muqabil gund keve yanê em ê bêş biçûk yönüne doğru saet beş buçuk yönüne doğru dikeve. Wê derê heye kelehek di heye. Du kelehê me hene. Yek jê bên kelehoşkê û yek bên keleha ziyada. Keleha ziyada hepkî dûr û kelehoşkê ma ser gund re ye û şolê ku mirov nîv saetê encax bigihêyê. Wana qabil bûne xera bûne. Yanî di wextê ku gund hatiye avakirin kevirê wê anîn kirin qesr ji xwe re, xanî kirin xanî. Kevir qîmetî bûn wek aniha pereketxane tune bûn kevir danîn ji cihê dûr jî danîn. Ewana mixabin ji bo seyranê nema cazîb bê ji insana re. Kaniyê me sê çar kanî hene. Yek li qublê gund em jê dibên kaniya Rezokê. Li wir jî dehle hene kanî heye. Kaniyek di heye em jê dibên kaniya Çinarê ew jî hema li muqabil wê ye. Ev ê got faal. Destê rastê e. Havînî ê got tên ji xwe rê pîknîkê wana li wê derê sîha dara heye. Xwe li bin sîha darkê rûnên ji xwe nanê xwe dixwin xwe yanî hewzê avê jî hene tije dibin. Piranî tije nin. Îja pê avdan tê kirin havînî av qîmetlî ye. Hepî quraxlix çêbûye. Wekî dî jî li dora gund ji bo. Gerê gund tu biginekê ferqa wê û bajara heye xwezaya wê xweş e. Mesela manzara reza heye, manzara çiya heye, zinar henin mirov binere kêfa mirov tê. Em tewsiye dikin ku her kesî bê gundê me ya ji gundiyê me bin ya jî ne gundiyê me bin jî. Em kesî xerîb nabînin, her însan û her mêvan cihê wan a li ba me em qîmetê wan zanin. Wê ku bixwazin bên ji xwe re bigerin welatê me tev da ye. Welat ne yê me tenê ye, gund ne yê me tenê ye em wilo dibêjin. Û em dîsa ji wan însanan jî re ê ku bixwazin bên bangê dikin bala bên tiştê destê me jî bê em jî alîkariya wan bikin wek mesela Gelek xizmet hene mirov ji wan re bê bike. Bêyî ku em wan re hesiz bikin. Em karin cî pêş wan kin, ji xwe re herin lê rûnin. Mesela tehtîla xwe yî wê rojê bikin. Günü birlik wadê ku bên herin û bên cihê me yî xweş henin. Karşılıksız bê bê menfeet ku em menfeet kê. Karê ku em dikin wek piranî rez yanî rez li vê derê dîrokî ne. Ne îro ne dîroka nuh e. Berî ku terî bên tenê jî wek mesela em bêjin sedsala hevda de terî hatine terê rez hebûn û hîn jî reza diçînin. Va îro ez jî rezikî diçînim. Ez ji nav rez hatimim em li bên xerzik ez xerzikî diçînim. Em dixwazin wê dîrokê jiyankirin bidin û wekî di beyîv henin mesela darê cuda cuda em hinekî teba wan heye teba wan jî însanê ku li gund bin bi kêf wê tebê dikin ji bo çi gerek Wek mesela îro em dibêjin li aliyê Ewropa mesela toplumên pêşketî bêçilo herekê heywankê tînin mala xwe dibêje heywanseverlik. Ê me jî ji hezkirina xwezayê yanî doğayı sevgîyle kucaklamak ev e. Îro wate ku tu mêwkê biçînî ya darek di biçînî tu ne ji bo xwe tenê diçînî ew wêna dibe eserek Dibe mîrasek ji quşaxê dûme re ew mêwa goyê bê çandinî. Ewilî mero diçînê, dorê îca tê cotkirin, tê merdan, tê dermankirin. Duwê de piştî goja gihaşt ku mero îca bikesixînê, biqusînê. Ew jî zanebûnik jê re lazim e, kesax lazim e jê re. Döngî yanî her sal dîsa li xwe vedigere dûr cot dibe. Piştî wê nayê ja dî wade ku tirî keşif bû berî ku têkeve zeharê yanî kulîlkê veke tê dermankirin ji bo ku arî lê nexîne. Tiriyekî qalîtelî çêbe mero karebe bixwe. Em hormonê nadinê çunkî em ji xwe çêdikin û wadê ku em wî ürünê wî tiriyê hanê heger dims bi, bastêx bi, benî bin heger tirî bi wadê ku em dixwin em didin zarokê xwe ewilî çunkî ji bo tenduristiya me em dixwazin ku xweş bi qalîta wê na li gor ruhê me bi. Piştî ku ya tirî stewiya dibe wextê em li vê dereceyê dibin mitbex zemanê mitbexa yanî zemanê mehsera wadê ku tirî diperçiqînin îca dikin dims, bastêq, benî wana jê çêdibin. Evana di nav xwe de em îca didin dostê nêzîkî xwe ê ku em hevdu nas dikin. Em didin wan. Mirov naxwaze ku mirov însanê yanî kufletê mala xwe jî zarokê xwe jî û dostê xwe yê ku mirov ji hevdu hez dike jî wê hormonê bidiyê. Mirov em di xwezaya vir de bê berî niha bi 200 salî bi çi hawî ev rez lê dihat nerîn dîsa ew gelenek dewam dike, berdewam dike û Wekî dî jî fêkiyê me yî wekî dî jî sebze li nav em dibêjin dehlê me aviyê me henin. Wana jî li gor îhtiyaciyê xwe her kes li gor ava me yî ku heyî av kêm bûyî. Her kes ji xwe re li gor mihtaciyê xwe diçînin û lê dinerin dîsa di şertê wê xwezayê de. Behcanê sor in. Em li vê derê jê dibê Stenbolî li terê. Behcanê sor in, îsot in yanî gelek şiklê mesela şînkayî em diçinin diçînin. Wana em bi xwe ji bo muhtaciyê mala xwe. Wekî dî jî yanî Lêkirina dîwara lazim e sinetek sineteke ew jî bê lêkirin. Sinetekî ne got yanî meqsed ku got axa mero li ber baranê û li ber cot neyê. Tu dîwarekî li ber lê dikê. Hawîrdora milkê xwe tu digirê sêncikê tu digirê lê dikê. Ji bo heywan nekevin navê re. Tu diparêzî yanî divê tu biparêzî. Wadê got te ew te hemû pêr dît û heywan ketinê talan dike xera dike. Rez bi vî hawî tê lê dinerin. Yanî anatomiya wê rez ev e. Dijî wedê ku însanek nexweş hebe û rezê wî hebin, karê wî nî milka hebin û ew xwe tenê nikaribe bike wek kesahek bi, merdanek bi, cotik bi, karê ku yanî wê bê kirin. Gundî di nav hev re em jêr dibên palûte. Palûtê jêr çêdikin, dirin alîkariyê dikin. Û ewî jî milkê wî jî dikin weke xwe lê dinerin. Ev dayanişma jî di nav me de heye elhamdulillah û yanî gund gund ev e. Havînê gelekî xweş e. Zivistana wê hîn xweştir e. Çunkî tu derdikeve dirê ji xwe re êzinga tîne avayî soba me li ber me yê kengî em dixwazin em ji xwe re agir dikin. Hundir germ dibe, îklîma me li gor dibe li gor dilê me. Gelkî xalê me Ehmed ji sopê hez dike. Em wî em ji wî re gelkî dadin vay sopa wî vemirî yê. Bes dinya germ e normal. Huner berî berî me yanî em ê bêjin bavê me berî neka sîh salî wan. Nîskê me diçûn heyanê Amerîka û New York. Heya berî naka 4-5 sala zeytûnê dora me. Li gundê me zeytûn kêm in, em nirx me hene danînin. Feqet li dora me pir bûn. Ev zeytûnê me jî kê diçûn heyanê Amerîka û New York. Ana ka îjerê em ji Amerîka nîska dikirin. Em ji Amerîka nîska dikirin û em hemû tiştê dî jê dikirin ka ev halê me çawa çêbibe. Gerek em bi xwe biçînin, gerek em bi xwe helînin, bala em bifiroşin, bala em bi xêra xwe bidin feqîrên xwe ku destê wan milkê wan tune ya hindik e. Bala xêrek mirov vana bibe em dibêjin. Gerek mirov terefdarê çandiniyê be. Dar çandiniya wana gelkî gelkî xêr e. Dijminê mirov ji bixwe xêra mirov jê tê. Heywanê çolê nesîbê wan bin Xwedê re li mirov yê. Xwedê Teala ew xatirê mezin mezin dayî însana gotiyê berî her tiştî ez zarê Adem hez dikim. Ê zarê Adem jî kê kirinê wekîlê xwe gotiye Xwedê Teala gotiye hûn wekîlên me hûn jî kê li ê kêmî xwe binerin. Mana ê kêmî me gerek em dara biçînin, gerek em bexşê xwe biçînin, gerek em erda biçînin ku xêrik me li me jî bibe li însana jî bibe. Ew jî xanîkî dîrokî ye. Zêde nekevin hundir ew ne gelekî tekî ne. Vê çi hatî serê wana bêxwedî manin wilo. Ez xulekiyane hemê yê ku mûm dixistênê gêj pirê mirê bûna wana wilo çira xwe hemî dixistin wan wan çikê anê. Çaxa odarim kê mero bide vê de bide lê hêza bû ca mesele bi tir lê dixist. Ew jî kê balkona wê ku alvik. Wî destket balkonê. Rê wek wan tixan mixanê febrîqa wek sozê ereba însan hemû fetisînin bazara de. Îca miletê me nema qîma xwe gihê paqij tîne. Vir jî mezelê gund e. Mezelek gelkî kevne wan darê wê jî kûçî tevê bû û mezin bûne neyê aniha ye ev mezel. Yani tarîxê kevne kevn de ev mezel çêbû. Sağ çavay. دخل تلفزيوني هو بيشتغل لك اه بيجي تدر سخمان aynı. Lehti ne kalbi ya. Ya onay. تجوير دي بري جولات kirin. ما كيش مسخ ما تيني بو او بيلو Tam bıkşin seringe bıkşin o. في لا ولا لا Şey kırna ya. يا تخيلوا Ne mi? لا ما ببرتو يا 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 آقا جواني شو آقا جواني شو فين Ez hiç efem nakim. Cem gotine be. Şuraya efem. والله آقا تنا وتي Hadi de hadi. كامل بابي كلها ولا بتنا تشكي تشكي Hadvar ve abide. ويش كتير بروي Ne حد هاتن بها falan. لا ولا من الريال يرمي. ياجي وري هافرد. وري هافرد. لا والله ولا نابل. بنا gerek ليلي لو gerek ne yapacağı bek. يا لا لا اكو يا بيل بيل لا هو يا باش ولا Evci evci marif beri معرفة جر لازمها beri metşun ciddeviya ciddara meşif diçinin me derdê radkir bana göreva direkt didîtin me vî hawî dikir dikir asma ji anaha ji anaha nav hev digerîn ولا يك بكر والله حتى يا اما نما مع خلو خلو شنو كل بسكن ما خلو إذا تزال شباب بابي هبدو تبي زوار بابي ور بسكن Durum hangi Tabii, paspas ki tişki pevna hayla. Çocuk ne tarih şeriften hep gut Gele bele onu oğlum ya. Gerek tarih şab babi Baba ne vi? E nasıl ki tete hukuk bisekin nasıl ki tamam وتكوش خلا يوسف هذا به له Kalem mi bana kalem bimre. يا بابا وين كان يا كوشي ليك هذا كوشي Evet bu için ne lazım? Gerek var, gerek Ya ya انت مشتر نلا يوسف يا وتشقص كارم اما اولي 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 بكشي قلت ناس Tişki hoşik çeklo. يا يا انا يا انا قريب واقف اشتاق خوش كتير Revim minot et vir veri lao. خد بني وش بدري ولا خشك Bunlar kurban acaba لا ما بدنا او يا باشا او يا او يا تاع التران Ne خیلی ya. يا ما جه قلت بابي كنا بابي خدي نواق ويلو وشي وعدني Gel ki adın. Gel ki adın. جو الهدو حمي باب تشقر بلا بيتشو اني سري ويشو بنشقر بلا واه من من ولا بيعمل تريش البات هاي بالخلا Gerek lazım. تريش باش بس جي kasa. نه نه بيج Baş kasa kapış az بس nasıl به ایواری گفت شو تریش خود Az tevdi pakıştık. تخ تخ بری که خود پشمال کش خرچک او جي نابه. او جي اي وجود بس حميجي كم بس تشكي بينا هاي. باش باش بفري من بالرقم حمي مرة. کسا کسا خلود امهر ده لا وقف وقف قوي بوي هاي کامل کرده کمر دور در كامل گوره ده ده لا كم چای زبین مانا واجی زفاقم لا. هذا ما شو ناجي بينم. نه، ما بكون. باش ولا ساعتي زي کامل به کرد در کمر دور روتا بنه بدی. Xwedê got çayek bo min vexwarina te xweş. Bine demir vitaminê wê nake min demir vitaminê baş ber wan. Nexweş tribînê mi kilo ser. Macebûna wan ez dibê. Hiç bûne wana. Na demir vitaminê. Bêrawabûna kem. Na na demir vitaminê jî kêm e. Hemî ne wilo ne. Çilo niha ne bêrawanin o. Rewa tu ne dibê. Xwedê şer razî nexweş tu dibê nizam tê kuro kanserê kekê tu dibê nizam çi wê heyî ya. Wa. Wa. Îka mîlacê lêxin. Bire gote gudamiş kir jî firk bik bela firk bin. Bire ne pêne Ha batul bir kas kuy bina jî. Bine xalo berê hatê ulu terê hatê hemla bir be. Bire. Bine bir kere avena te jek. Sana fatê ben güya jek. Evade evade duye siye gülika ne de te jor jek be e. Bela firk be. Bine. Bela bana bimine bana işte Ez bena tev dijî. Jor jor. Bir. Ser na serma gülye jor. Çi be? Bela bimine. İmo got vir de be tu mê navayên ve nabe. Jor jor. jor. Tu hepkî cin Jor. jor. Nava veke ew bina jek. Awaye. Ew Tamam. O bine Başka? bine xalo. He. Atê bana bir jek. Bir jek. Xalo dotê namîne. Xalo besî te yaw. Yani dar li ser xwe dimîne. Fêkê gulê dikeve kalîtelî çê dibe. Ana dünyayê xwe xelas kir. Dünyayê xwe xelas kir. Ez îşê xwe jor xelas kim ez ê bê may serokê. Ez ê bê mala ser tarîf kim. Perde lav, perde lav. Kesî mîna hayata xwe min nego kesê bê malî te lav. Eydan û qirde wala ez nema min. Gobek îzana min ya çekin ev jî çû. Namûz me nema. Me nema zekin jê xwe. Hadi ben devam Xalo. İşê te zeytûna tune dünyayê xwe. Tamam wan muda tamam qela. Hawar bi xalo wala. Wa evê de wek acemîn niye te gelgî. ولا ولا وقت ما يجي وجه لا فاضي تسوي تاخذ خلاص يجينا وجه Bede kanya mêrayê. Kanya me yê herî mezin a xurt ev e. Kanî av zuwa bûye. Kaniyek dîrokî ye. Yek ji me û ber vir de ye navêna wêna 100 metre heye. Ew jî a jina ye. Navê xwe di dîroka nêzîk de berî niha 50 salî zilama liha xwe li vê de dişuşt hemama zilama bû û a dî jî pîreka diçûn wê de çekê xwe serê xwe dişuştin ew jî a kanya jina bû. A yek di nîvê wan de hey yek biçûk ew jî kanîka ta. İnsanê ku ateşê wan derdiket diçûtin diketin wê bilimsel olarak îro jî wilo yê. Ew ateşê ateşê wan bi wê avê güzelmiş dibû. İşte halbuki ku tek tane vir jî aynı tişt bû. İşte wê de navê xwe bi vî hawî jê stendinin. Teqrîben salê hefteyê de vê derê ev hewz tune bû. Ev hewz salê hefteyê çêkirin. İca ji bo ku pê bexşe bên avdan. Êvarî vana wê digirtin sibehê jî vedikirin. Ev jî rezê me yê. Ev jî kek Emran e. Kek Emran xebat biş sere. Rê serazî bin. Ême jî heya cihê ku xuya yê. Malê Xwedê ême yê. Ême û birê me yê. Ez li bavê çadira şîn xaniyê me hebû. Ez li wê derê çêbûm. Di sala di sala şêstî de. Şêst yani 1967 de. Ez li wê derê çêbûm. Ez û xwe hikmê hevî bû navê wê Leylayê. Dor roja em çûn nav gund. Vê derê jî em jê dibin kanîka ta. Kanîka ta ava wê kêm bûye wa hîn jî av tê de hinek mewcûd e. Êgo bi taye diketin yanî sitma hastalığı tedawî dibû li vir. Em ber hemîr nagihên ku hemî ser hev bînin. Karek gelkî giran e. Ne şixulê ku yek û du dikare bikin bi bi gelemperî gelek çê bibin. Wela merov nebê tevê xwe ji kara netirsîne. Birakî me heye Emran. Evî sal 10 salê wî 12 salê wî û qese milk bi xwe tenê ev kaşê ha terektor nakeve bi heywana û bi keda piya ev dar tev de çandinin û wayî wilo mezin kirinin. Yani di wexta xwe de hemama jina bû. Ji bo mahremiyetê ev rêya umûmî bû, vê derê dîwarek bilind lê kiribûn ji bo ku nexuya be. Li vê derê serê xwe diştiştin, çekê xwe diştiştin û wekî hûn jî zanin av li nav gund tune bû, ceryan tune bû. Bedêla ku avê bikişînin heya malê û li malê germ bikin hema li vê derê ava xwe germ dikirin. Li vê derê ocaxa wan ê ku agir tê dikirin hebû. Distê xwe tanîn çekê xwe tê dişuştin, serê xwe tê dişuştin zarokê xwe û sohbeta xwe jî dikirin û diçûn malê. Ji bo wilo navê wêna Kaniya Jinayê. Qesra mezin a ku li jor herî mezin e. A jêr digon Hisênê Axê, Hisênê Hemezîrî, kalkê bavê min ew qesir çêkirî yê. Paytexta Omeriya bû. Ne ji bo ku kalkê me ye ez vêya dibêjim. A li pî wê jî a torinê wî vê taliyê vayê 50 sal çêbû çêkiriyê. Evê dî jî ew a di ber minarê de ew qesir kevne a berî ku em terî bên vê derê niştecî bibin ew qesir hebû qata ser tune bû tebeqa ser tune bû tarîxê kevne ew êna. Ew jê wir de Wayî darik çama xuya ye, ew manastirik dûr de heye, ew jî hebû. Wekî di xaniyê kevn li gund ê ku berê hebûn, em zanin ev hebûn. Xaniyê bi wê qesra bilind ve awa ku bên tarîxî wayê ketî xuya dike, ew jî kevn bû, ê mala Zulfeqêr bû. Xaniyê kevn li gund ev in. Bes gelek şopê dîrokî li gundê me henin. Dîrok dîroka kûr. Na. Na wala. Baba te bêrîka xwe tijar dîwar kirin tu ku têla? Wa. Tûrikî tûrikî. Hadi em hatin şuna digerin. He. Zaten ama bilim Yani zaten ez rez bilim diçînim. çevirmişti kim ne havayı Zaten ez rez diçînim. Camêr mêvanê me yê hatî belgesela gundê me dikişîne em pê alîkariyê dikin. Û mêvanê xalê min e. Di çavê te re be. Tişkî ku tu bêje hev bala Ev camêr jî Ehmed Demircan e. Biraziyê biraziyê muxtar. Dönema berî niha bavê wî muxtar bû. Ana pê wî muxtar. Ji anaha pê wî muxtar e. Duê navê de yekî gundiyê me yê de muxtar bû. Ev qedê tişkî smehî ku jî ketê de malê ew jî ana hev mal aw ne bila. Metîno tamam. E bala menfaeta te tê heve. Ew menfaeta wî tê tune bi bala silavê bavê xwe nekir. Bala bala. Nam got qey wilo diralî. Ne verê fenir bavê xwe tenê bikî. Bişke nave ez dê war batim. Her awa ser wî Her bê deşmêja çi? Bê deşmêj mêj kujî bê derdê. Ceyê min çawa bû ce? Tu lê nerişîn bûyî? Ra bi ra. Yanî yan serkê wan derkekî. Dibînî ceh ceh dikî. Em bikin cem ma min bikin çi? Ji mer 400 500 kîlo bi tonik bi çi bi jê bê mala xwe ca wa wa ma. Bete belgî firot. Na. Evîn malê em bi dihêlin. Em dema kakî Ahmed var. Her kurba her her barvane bide. Ketin em inşaat açı dikî belkî ne mala. Em nihal verin. Van zero da verin. Her kurba her uğur bişler. Demek ki dırın öyle ha. Abi bunlar Ma şey buharlaşmış ne bunlar insanlar değil. Zaten Reşat kimse abi. Dejamine İslam beri daha 5 salî ev deda hanê rê û rêwanî tê tune bû ji însana sibehê û heya vê şevê. Rêya got diçû gunda. Riya got diçû gunda û a got diçû nav erda. Yani di vir Divê rêya erdê diçû seriya Rişwanê, dirin heya nêzîkî xirbê qebl û û Haciya Kurkê He. Qudîsê xirbê qeblo. yani hududê terê gelekî pir e. Ev ev rê Ev rê wek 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 otobanê bû ha. İca bêkekê çi halî? Yani insan biterkî. Hadi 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 ama oğlum ama değil. Lan da Devir. Bakay gone deverê de buna beni venekin. Yazar maaşı maklar terek burada. Gel işte burada. Çalıp malı. Vedere üçyola, üçyola me diroki. Diroka kem kem de. Ev rê û çû Xanîsora û Rişwanê. Vedere diçû Haciya û Alûca. Xirbê qeblo. Ev ew rê. Otobana kem yani. Dûrê diçû heya beriyê vedere. Divir dibê govê. Geta govê jî kê Dişta bêyî bayê. Hayvan ne de yani. Millet yiyor yani. Ndire hepki lewti yem nakın ndire. Ve de eşkefta govê. Şkefta govê şkeftek dîrokî mezin e. Va yek wilo dire. Koridor wilo dire. Piştî vê stûnê wilo dire heya. Takriben 100 metre kare heye. Bilindbûna wê jî ortalama 400 metre ye. Heywan tê xwedî kirinin. Hekî lewitî ye. Bedere منطقه شکفتوکا یه. Em lê منطقه شکفتوکا. Va govê. Gov jê gov kurmancî meydan e. Meydanek yani gehê ku insan lê toplanmış bu gov. Em ne navê wê dî? Ştağaya kurmancî gov merkeza kurmancî. Yê civînê. Şkeftek bu kumişî. Ev a yekemîn. Ê di rêzê de. Rêzê şkeft. Ev a duhemîn. Bira mamoste. He. Şivanek. Bena iş tamamı. Cemam. Ay ay ay. Rehtiye xwe birin navres. Wanda ra hemû berê rastî komple. Ya bêxwedî mayê bê çi bi serê bir hacî te dîne. Heya ahlûcê xwe. Mutbê alî min şikina sadece peynir bînî ber destê min. Evet. Ya rûnê bera. Wer pêşiya wan. Katê çawa ye, katê çawa ye. Wego naxwazî bê ba min jiv da. Wego teyî wego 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 xeyîdî dibê demek te terka min kiriye ha. Wa tam elim gite. He. Beraz. Ya te gelkî bêriya min kiriye ya jî kir tu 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 ji mekruhî wilo dike. Evê te jî mekruh bala neyê ber me derdan. Tu çû zû hat vir, tu çû zû hat vir. Tu çû zû hat vir. Malê. He. Wa zûyê. He. Wa tu dixi govê. Wa. غريبة لا والله جاي جاي برقة بزيارنا نا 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 تليفون شبكي تليفون شبكي تليفون شبكي. انترنت انا لجدال بدي لجدال بدي. تي تي خي تخيجي تخيجي لا ها O yüzden ben döndür bir ben baharın onu kaçan. Defeye mi kidi anış gibi. Neyse direjnek mevan henin em em hevdû bibînin hadi. Mevanê me راس. چه terbiyesizlik altı وانا ابي غريب نورمال وي نا خجي خجي وانا لا جبو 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 مولودك جماعة عاجز بويدي بجبو شتا تركا مكريه ما ايه تايخي نالو ولا ما ما ولا اردانا بين ما تشاو براس جو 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 Gidi, gidi, gidi. Kol. هلا يري همین یاری برافو كنت هبدو یاری هر بينجل هر هر یار بينجل کی بو جواب بچنا مثلا بر شوانا خوش هارتانا گو هما کیش لبزک بانیانا یا کار کی بانیانا به شف دهاتن ودره دخارن و دشون وده منطقه شکفت گایه و باتن اشکفت آه اشکفت ودره دشون و اشکفته ایجا بلکه اینا اینجا خویاوان لوان دیوار میوارد هبه خویاوانی گو به گوشت خواچه هر یا بهر وغل بهر آقا سلام هر بس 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 چیرو کامه خوگه ور خوگه ور زلامه خالتی کامه بو گو از چوم سیدا کواب شب جد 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 گون ساریه کابه چو وقت بس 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 بس. جاجبری بر قبلت دوری گنده گند من دوی بالوان کرجان بالا بین. گو چوم کوی خدانین گو جازه تدید بو سیده بکه بکوا کو دگرتن. دنیا جی رش بر خنا بینه. گو منری گو پیش نکات گم گوله هک ای اب کفتاره. چکی ودری ناوه ودری. Mentîqa wê qula keftêrê demek keftar hatî wê wê bixwe. Got hema min rahişt kewê xwe îja bezê xurt bû. Û qiyame li kaş xist û kaş beziya. Heya got gihayê serê kaş demek teqeta wê nema xwe avêt erdê got hema min tişoya we dixwe bala bixwe. Ew jî mesafeyê qorûmîş dike. Ne tê bihire ne digihêyê û ne jê dûr dikeve. Ê got berra didiyê. Welhasil got min çavê xwe girtin got got min got bala ez nebînim bê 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 min çilo dixwe. Ez mam mam got bêhna min hat ber min got ew jî li wê de sekinî got min got ma ev çi yî ya? Got min serê xwe nerî rakir nerî got way dehşî kerê li çolê maye. Got min got ez te ez qutivandim ev tî yî wextê ji ber te reviyam seyda xwe jî zilamê xaltîka min xwe gê vê bû. Erê wele. Te dît bê kuşkê eşîr çawa in, axa min bê çawa ew gelka min çilo çûy xwe gihand pes. Ev her du qerpalê hanê ji bigo bênamûs in xwe li wê de pehn kirine. Erê. Ma kî bûn? Evê derê jî loqenta diza bû. Êgo heywan didizîn bi şev dihatin li vê derê bi dizî dixwarin û diçûn. Çete bûn grûb çêdikirin. Diçûn xwe li ber şivana veşarin kês li heywanên wan tanîn dihatin vir û li vê derê dixwarin. Yani ev jî dîroka wê nêzîk di wexta me de bû. Erê ev mentîqe em jê dibên şikeftoka gelek şikeft lê henin. Meşxulê ne de heb şikeft lê henin. Ji xeynî ê ê nevekirî. Ê nevekirî jî gelek henin. Eva miqabil me kelehoşkê em jêr dibêjin keleh li serê wê bû ewa aniha şûna eskeriyê mayê wir keleha dîrokî bû gelek gelek kem bû yanî keleha vî gundî bû vê derê diparast aniha ji mev nexuyayê çend heb eserê gojê manin Dêrik jê mayê yanî kilîsak mayê û hewz manin. Hewzê got tehtê di kolan in ka wêna bi çi meqsedê hatî çêkirin. Ewna ancak arkeolog zanibin zanistiyê bidin. Di wir de mewcûd in ew. Çal henin. Eskeriyê midet ke 10 12 sala 15 sala li derê stratejîk konuma wê bû. Dûr diman û çûn. Û vê derê jî terê ew mezelê terê ye. Berê qereqol li wir bû ew qereqol jî çû vala bû çû reskê erebû. Mekteba me yê kevin wa li derê li ba wan çama darê çama di xelasiya gund de ye. Camiya me navenda gund de ye. Wek camiyê em bêjin ji camiyê û ber kelê li rastî camiyê xaniyê helî kevn û ê pêvê ê kevn e û jê wir de wek darek çama heye. Ew jî wa xanî ji parê xera bûye dêr e. Ew jî kilîsak e, kilîsa gund e a kevn dîrokî ye. Ev xaniyê de ê axê bû, axê wê wextê çêkir. Yanî paytexta Omeriya bû. Evê di vê taliyê çêbûnin. Berê xanî bûn, bi beşt û texta bûn, text tune bûn, çilo çêdikirin, beşt davêtin, ax davêtin ser û ji xwe diketinê. Dorê ja kirin qesir. Ev qesir dîroka nuh in. Yanî ji 70 salî û vir de in, 80 salî û vir de in ev qesrê guherin. Hûn jî zanin simaq li tev li zeletê dibe wekî bahara dike. Gelek amacê wê nahenin. Evêna bê av çê dibe. Yani vê derê ne cihê gotê avdan. Henin pir in. Yani. Dibê ev mentiqa rê me digo mentiqa simaqa. Ji bo ku xwe ber çê dibin. Wey darek li wir jî heye. Ev ê dê zaten devînin û guhî jî ev darê ku bê av çê dibin. Ji simaqê vana gelekî xweş. Deriyê me tim ji wer vekiriye. Hûn here bin.